5 July 2025 ni siming Tripura to Delhi paidal yatra khlai tongmani Devid Murasing abo Tripura motha party ni bising tui Tripura sarokno hai no hai imang phunugui bande gui bod nana bagui de ngui tongkhana hai akeba Devid Murasing Bwskang ni election seat nana bagui de ngui tongkhana sabo saiman baksa ka ba sawi tongo yakang lam kolokma Himui choleliya ngui doctor klaimano bo acting khlai tongka hnei acting Bayab chong wan chokdi kobu kubino Tripura sa hamkhrai ni bagui Delhi o thangai rally khlainai protest khlainai chini man thaino manna bagui demand khlainai hinke bike bai thangai mano gari bai thangai mano train bai thangai mano flight bai thangai mano phia tangi amsuk yakung lam kolokma Tripura to Delhi 2500 km Himui thangnani nangkha a Himui thangmani ungklogo Tamo huijak eba secret Kokborok tong phaide abono chung kaham ke saimalaibano Tripura to Delhi paidal yatra khlaimani reason number 1 angkha norok jotono saimana 2nd March 2024 ro Tripura sa accord sign khlailaimani Bubagra bai Amit Shah miligui o Tripura sa accord ro tam sujak tong abono to norok jotono saimana khaklaio abono sanani thangkan ke belai khano kok kolok ngui thangnai phia thaisa kok bai sanani thangkan ke o accord ro joto Tripura sa hamkhraini bagino sujak tongmani abono 2nd March 2024 ro Yatra accord sign khlaio aprono kok rwmani tongo o samungno 6 mas ni bisingono jengsawi rwjaknai hnei phia 6 mas ni jagao tabok bai 12 mas kawi thangkha tabok joratei kuno o samungni patta krei haino file ni bisingo file rungjagai tongkha haini bagini sung o movement no start khlailaimani chini o sanmungno daktino fulfill khlaidi hnei bayap song aro jagao chini leaders rokni kaham wan sokmung bai chini o movement no buini mokol nojorok klaironi bagai chung teibu demand a jagao add khlailekha tamni hinke romuina di nongni Tripura sani problem no simi teinai Tripura to Delhi paidal yatra khlai tongkhanke o movement buini mokol nojorok klaiya khanai aboni bagai chung tam khlailekha Tripura ni simia pura India ni problem no teinang chung demand khlaigai o movement no start khlailekha abo tam hunkanke je raida sayatei khlaigai Bangladesh rok chini Tripura o habai aro hafaimani poreo pura India o pirjagui tongmano tei besung khorangti salaika border no tegisa strong khlaidi hnei bayap song chini o demand belaikheno important tamoni bagai hinkanke nung Tripura to Delhi paidal yatra khlainani thangkhanke kwbangma state no par khlaima thangnai tabok Tripura ni siming Assam West Bengal Bihar Uttar Pradesh aboni pore sinung Delhi o soginai engke nang amsik yakung lam kolokma Himui tongo buinono nugui tongo buinono sungnai tamo problem no tei phailaimani hnei chini border security issues ngui tongmani bagai Bangladesh rok puila Tripura phai haphaio aboni pore o Tripura ni kwbangma state o Bangladesh rok pirjagui thango hnei buyu bujinai tamoni hinke joto state no Bangladesh rok kwbangma habui tongma bagai joto kosto nangjagai tongbayo aboni bagai chini o demand chini o movement no bui support khlainai aboni bagai no o movement ni bisingo border security issues no tei chung je demand khlaimani abo belaikeno chini bagai important Phairibay song tabokai chini Tripura sa kising Tripura sa kahamke bujiani bagai koksil sawi tongmani kokrono salaiwano abo tamonke baksa borok sawi tongbago nung Delhi o thangai protest khlainai movement khlainai nini manthaino sannai demand khlainai hinkai nung gari bai thangai mango bike bai thangai mano flight bai thangai mano train bai thangai mano tangai yakung lam kolokma Himui thangnani nangka hnei bai kok sungui tongmani bujia ngui tongmani abono salainai yakung lam kolokma Tripura to Delhi hingui thangmani aboni bo kwbangmano karon tongo nung nini jekono problem no buino phunungnani hingkangke buini mokol bwskango bo thangui ma basainai o Tripura to Delhi paidal yatra khlaimani abo lukorokni thanio attention nanani bagui chung Himui mathango tamo attention kangke nung Tripura ni siming puila Assam state habaika puila sakang chini Tripura ni local news channel rok kwbangmano o news no tei cover khlailekha aboni pore nung Assam o thangkha Assam ni local news channel kwbangma cover khlainai nung bodol yakung lam kolokma Himui thangui tongo honke buini thanio question phainai nung tamoni bagai Himui thangnani nangkha Delhi o nini problem tamo bui sungnai no nung sawi khnaranai abo haikene nung nini Assam o thangnai West Bengal o thangnai Bihar o thangnai Uttar Pradesh o thangnai kwbangma state ni local news channel rok no puila cover khlainai
Teruk nini kok tebo kusugo thangnai abro hongke puila sekang local news channel rok nono cover khlai tongmani teruk thangi sogui kanke nung nini national news channel rok nono cover khlainai tabok ABP news G news abo hairo kotor news channel rok nono cover khlainai nono question khainai nini problem tamo nung sanai afro chini tiprasa omo ke satok jagai tongkha aboni bagai chung o movement no start khlaimani chungno buini yakni yogro sidi hnei aboni logo nung tebo sawi khnar naikho Bangladeshi rok puila Tripura o hapaigo aboni pore joto state of pirjagai thango pura India o aboni bagai chung Bangladesh bai Tripura ni border tongmani abono tekesa strong khlaidi hnei chung border security issues no teibo chung kok sainai hnei nung sakanke bai kwbangma state ni borok rok pura India nini kokno chajaknai sabole Bangladesh no India o habai tong thokcha thok tongroi tongna musukba nijesi ma tonglia nijesi ma chalia nije short ngui thango borok phaimani bagai sabo musukba o kokno nung sakanke buibino support khlainai himui thangmani karon teibo ongkha bayapsong wansok di din phaikanke nini Tripura si koita news nukharai tongna teibo kwbangma state kwbangma hazar news nukharai tongnai baksa ba buthar jagai tokthar jagai bisa kono news o kasaya haino siring pai thango je kasanai ba chikonsa newspaper konarogo kasawi thango baksa ba khorang tisa jagai news cover khlai jagai bo justice man ya haino teruk tola kelegi thango national news channel robo jesuk TRP manai tongnai amsukno nono cover khlai tongnai si teruk TRP krai thangnai nini kok sanani off khlai rnai TRP baike manba nung kosto khlai himui tongo borok ni mokol bwskango nung khlai tongo buinono support khlai tongo ongkai je news channel rok videos namnai news cover khlainai borok ni views kwbang phainai borok nini kokno teiboti sawi sanai abo haini bagini bayap jong chini game changer aro baike ngui thangnai hingkai jefro chung Delhi o sogoi chini manthai bagai chung demand khlainai afro hingkai chungno support khlainai chini Tripura simia kwbangma north east ni borok kwbangma je Bangladesh raja saya tei khlai hapai tongnai rok no chajai ngnai rok pura all India chungno support khlainai aroni bisingo teibo je o Delhi ni borok rok chungno support khlainai tamoni bagai hingke je Bangladeshi rok Delhi o bo hazar tongmani chung nugui tongo news roko पूरे देश में बांग्लादेशी नागरिकों की घुसपैठ एक बड़ी समस्या है। इस तरह की तस्वीर जो है जब सामने आती है तो सवाल ये उठता है कि आखिर घुसपैठियों को लेकर कड़ी कार्रवाई कब हो। बांग्लादेश में बैठे एक वोटर आइडेंटिटी कार्ड बना सकते। शाहीन बाग का नाम सुना आपने? एक बार बोला अपने मुझे शाहीन बाग आने के लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए। abo ikinu bayap song chungno support khlainai joto jagani kisa ke fanong support khlainai khorang tisa jakanke government rok bo pressure machanai chini o Tripura to Delhi paidal yatra o jesuk kwbang supporter nukjaknai amsungno news channel rok bo cover khlainai borok amsungno government no pressure nai abo haingkangke government rok bo pressure ayang bai machamani bagai baidyo ongoi chini sanmungno borok go sewi mananai hangkai bayap song tabok romunya de chung yakung lam himui thangyawi direct flight by eba train by Delhi o thangai protest khlai khangke bobahai ingno romunya de chung Delhi o thangai bosor to chung aro jaga protest khlai tongoi manya tamoni hinke chini bo bhi basa tongo chini bo poribar tongo chini bo bohok tongo chung bo chanani nangnai chung aro bosor to protest khlai tongmanya chung koek din eba koek sapta protest khlainai je suk chung protest khlai tongsak amsukno koek jona koekta news channel rok phaisano cover khlai phainai nung nini no insung rosnai no hnei gose jagnai nung aroni nukharai phaikanke o nukharai phaimani logo no nini kokbo orono kelegi painai tamni hinke nini o sanmung eba manthai rok amsu kotorma bini mokol nojoro kelaya nini kokno haino tolawo kelegroi paifano kebo sia angui thangnai aboni bagai tei kaisa kok baksa borok sawi tongo Devid Murasing Bwskang ni election phai tongo a election o boss seat nana bagai se Tripura to Delhi paidal yatra himui tongo hnei aw anglai goseo boss seat nana bagai phano himui tongthung kobong nana bagai phano himui tongthung kentha nana bagai phano himui tongthung nung sabono seat na ba Tripura sani bagai je kaham samung khlainai abono nung nadi hnei rnai ble bo naya hnei tongphani sinung chugui hadewi resrodi tamni hinke bo Tripura sani bagai kaham samung khlai tongo nung Devid Murasing hai kosto khlainai borokno seat rali hangke tei sabono rnai ba election ganang pro simino board nanani bagai chosma kosom thoi gari kai phaigai comedy khai phainai munirunai koekta kok sanai nono hasi khusi khlai thanai srapsani bagai abo hairona deng seat nai haya hinke ba yakung lam kolokma 2 mas romoi Delhi o thangai Tripura sani bagai khorang ti saina deneng seat nai norokno sadi bayap song chini o tinini video ni topic no tei besi kok kabang sajangnai kerika ang belai kono hambai mare o chini Tripura ni artist rokno bo tamni hinka borok srapsani bagai pano chini sar Devid Murasing no borok thangai loge reikha chini o Tripura to Delhi paidal yatra ni
kogno borok teibo kusugo karana ni bagai kogno pirna ni bagai borok srapsa ni bagai pano logero ima bagai borok no belai belai kono hambai teibo norok otini ni video no kisapa nang chajagai chongkhan ke subscribe khlainani tapok de ang bo 4-5 bosor kawai tongkha YouTube videos namani ani bo kaisa imang tongo ani channel no bo ang 100 ke subscriber complete khlainai hnai norok bo ani video ni kisapa chajagai chongkhan ke ano support khlaidi subscribe khlaigai